Ihnü lede müiliba san atsati, hiba anyüzeh langsa nührü apüm yang Khrista la amüi salam hirore. Tsingrangba-nü thali ihsa apüm abi yu nyichonung tsü bekhyah atsa müwajüko, ihsa lümdrümba abi khyang du anengse ko athichi amüla chonung. Ashibülung nguchi tikeh müwüde, lümkeh yanung shulüm tsada khüdu hita chomüchire. Chakangkang anguchinung la atu August taku hi ihsa lithro anengse jüba ashibülung arangcheh chehcho lile. Kang müto yudsirütinü künyang longphi hiba nyümong kukhiti khyang müwajüba kuthsi koro lang papa kheh nguchi papa Abüdongba khyang anengse cho khütang mübünü khyübülungnü Abüdongba senji hejisoh roko hütsüri apüm lümthingde nührü apüm te künyangre ako Tsingrangba khyang anengse ko athichi amüla jüre. Ta ihsa kihkhang müli chakang la ashibülung mülichehnung tsü suronü mütoh bekhu. Tange yudsirü khütoi Abüdongba Jisu Khrista-nü kang ayung müwajü rocho, akang ayung müwajü rochoba hiba nyümong ihsa shibülungnü amüba atsa mükhyübülung chenge. Dangkhidangnangnü ihnü Tsingrangba khyang hi müjübala hi müchangdako la müsi mükyang ko khütoinü lümyaro ako thongchehba liro ashibülung mükhehchenge. Nührü palu tsü cholanü amüba khyübülungnü Abüdongba Jisu Khrista nengla nohlüm atsa khyükhanglang nührü apüm te khütang künyangnunge. Nührünü tu tsaro hütsünü Tsingrangba nengdang nguchi atsa nguchinung lümthing yacho shulüm nührü apüm te künyangre. Tsingrangba-nü alaa müwajüng. Ihsa te dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, nü khyang du anengse ko athichi amüla jüre. Bekhyah akhi kya nü yu khüdu nyichowünung limih shutsanü tusü nguchinung müko nü yu asoh ko anyichehnung atsa. Hütsüeko nünü yanglilüm ihrü lasihking khangdujüng. Ihrü akang apüm nünü müsachehjüng ako nü chah thingkehba nü chahnü amüwanung amüla ngunung nünü tro rükungba sure chingcho dangkhidangnangre nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Hiba nyüzehlang Tsingrangba yu khüdu changdanung throchehba azengtacho Lipo akhi 26 arüh 17 lanü khinung throcheh lile. Genesis chapter 26, beginning from verse 17. Tsingrangba yunü hita yo lile. Achotsü Isak-nü hütsülanü shemüi tsicho ko Gerar ngala yangthi hütsüla licho. Abinü thali Abraham chichah jucho kikong Filistiarünü Abraham süpü phedi jüba tsü juchi licho ko aunü jücho nengdu tsü tsicho. Isak kulirütinü angala tsü kikong khüdu jucho ko kih ngucho. Gerar sanyarütinü Isak sanyarüti te yapüta yocho, hiba kih hi ihrü yoe. Hütsünü hiba kikong te Isak-nü yapüta kikong pü tsicho. Isak kulirütinü kikong aba khüdu jucho ko hütsü nengdang sü yapütacho. Hütsünü hiba te tsada kikong pü tsicho. Abinü hütsülanü shemüi wü kikong aba khüdu jucho, hi nengdang la khiyu mülicho, hütsünü hi te la nyüje kikong pü tsicho. Abinü yocho, adela hiba lila linung Abüdongba-nü ihsa khyang nyüje jüko ko adela hila ihsa pungro hiro linung. Abüdongba yu arangcheh yuchirüti abinü alaa müwajüng. Khangdi liba kikong ihsanü Lipo 26 arüh 17 lanü khode khirünang tsitsanü ade yuchiko. Phediba liba, khangdiba liba kikong tsü hita du yoba chola mütsanung. Hütsüeko ihsanü ahi kikong, kikong ko yode ihsa yangla lirütinü la kamateo adrongnü müdheba linung kohle, mümüdheba linung kohle, tange town tila la kih ihsa yangla roh-i thangchi ngurü mahrü tsü koa ako tsire. Ali yonglang thing, feet mükekya sangrere, khürü la la feet tsi khüdu anyemi ju züdu khodu kih juchehre, kihkong. Ako hütsü bekhyah bekhyah la müsa pehre. Khübibi atsanü mükülüpcho la trümdi sü pehre. Hütsüeko hiba kihkong hi ledenü müsa yobanung, hütsüba du ihsa akang la kih amüsa khayongnung, ko ihsa künyangnü lüpcho nguchidi ako ngu nguchibanung, hütsü ihsa apümnü müdhe lile. Khode ihsanü kih nengdang lümthingnungnang, kih hi khütang adongde, Abüdongba Tsingrangba-nü mii kih tsü adongde ko nyichehchonü limih thridenü lüpcho nengdang, alih akong ihsa limih hi tenü la kih tsü adiu, mükyah adiu külüpchoe, thrichoe ko ihsanü khütang tsü nyicheh lile. Kih müliba akang linung tsü phamüling. Chenyang shomang, tsudu jeni khürü USA, America la lirü thsachonü, turoh-i khüta liro ko yusi khütade. Arüh America la, chenyang shomang kih liter khüdu la tsi nyüre 70 rupees, ihsa India rü tsi 70 rupees. Ako petrol hila liter khüdu la tsi sangreba münga, 35 rupees per liter petrol. Khüdubinü ba kih tsü atsau, ako petrol ba tsü alingu. Adela kih nyübong mütsa, khai nyübong amütsa liro, tsangnang amütsa liro, wüliro liko rüchinung khütang phamüling, ako rüchinung ba tsü, gari khang ninglangnü rüchiba thsalenge, lüpcho alilanü rüchiba thsalenge, tela mürüchipehba tsünü, petrol tuji hiri tsü adrong nying lile, arühnü yoba tsü. Khyünge mükhyükhang nying lile, hütsünü, kih tenü, tuji, petrol, fuel, ngang tsü tsi tsü amülauba. Petrol tsi liter khüdu la sangreba münga, nü ngure, ako yochoba, ihnü lümkehre. Ihsa la, ihsa lila, ako ihsa Nagaland la, liter khüdu la petrol ade, aikya adunü, kyureba münga, 85, rupees 85, chongnung thsale, ako arüh la petrol liter khüdu la tsi sangreba münga tue, ako yorobai. 2013-14 la Israel limih la kih atha liter, half liter la ihsa India tsi rore thsachoe. Atha liter la tsi rore nü liyongchoe. Israel limih la, Palestine la, ade khütoi khüducho turoh-i nang ayonung müko. Arüh lila kih ngunung tsü khütang atsa ko kih ngang tsü amii atsauba. Ihsa nyitsarü alimih la akang liwünung nengdang, tsuba yongba, mütsuba hapta asang müya hita du lichehnung e. 3-4 weeks hita du akang lichehnung. Kih yongnü. Tange kih müyong khangla nyümong asang müya tu lichehnung e ko ihnü watha khürüla, wakha khürüla khibo lile. Kih tsü adrong deu tsuba yongba tenü. Ako hiba kih hi ihsa nyitsarü nengdang du mah, tange apüm nengdang limih la kangza kanglungrü, ako singdong lidong, lutsa phitsa lüpcho nengdang kih hi khütang adrong de, ako kih mülikhanglang ihsa akang mülicheh. Ihsanü hütsü khütang tsitsa müdhe lile, limih la kih adrong de thsacho nengdang. Shomülang hiba nyizelang, Tsingrangba yula khüi khiko, hütsülanü ihsanü changdanyeba tsü. Tsingrangba-nü Abraham tsichehku, ako khüi abinü jünung liba limih yang wüsohcho, hütsü chiba khanglang Abraham-nü abi bekhyah abi shangla kihkong adrong juchoe ko Bible la yo lile. Ako hiri kihkong la kih khütang thangchi ngucho. Hiri kihkong lanü arüh kanglungrüti thsalenge, nyitsarüti thsalenge, thangchinü, bichinü roku. Abraham süpü khanglang, Isaac-nü hiri kihkong thing müthehchade apüm phedi khang beko, Filistiarünü kihkong tsü nümo nüthsanü, changyang pehjü khangko, judi peh khangko, ko Isaac chichala, tsuba yongba limih amüwanung khütang müwajüko Abüdongba-nü. Thangchi müwajüko ta kih la khütang chongchachoe ko yukheh la ihsanü khode khi würünang khütang tsitsa yo lile. Tangi hila, Isaac-nü limih amüwanung hila tula, Hinü akükya mah akonü, kikong khüi au Abraham-nü chucho phedi khang licho, arorünü, arühnü amonü thsarünü, phedi khang lichecho, Isak-nü, hiri apüm thali müsachehcho, chuchi licho, atsau külüpchehcho, ako Isak, ako abi nyitsarüti, abi kanglungrüti, hütsüla, künyang, longphi, thangchinü, liwüchoe ko hütsüsü ihsanü thali azengtachola ngure. Kikong ko khode ihnü lümchehrünang, akang la münü chachehba yukheh khüdu tikeh lile. Ihsa lithro ali Naga kang la khüi ade ihrü liyaro hütsüla akholangrünü koa khüdu kikong khüdu ju lichoe, feet mükyüba münga sangre hita ashinglang asohlang thsanunge. Ako hütsüla adela münyi pehba ayongnung abi chinung mütsa pehcho tsü tsingkang bekhyah khüdula kula lirü atrotarüti rangdasho hiwü kheo chacho ih mürayo zü duko akonü la baltin hochingba hütsüla tuturü anyüh longnyüh zehchonang ihnü khechehnü baltin la tsü yochali kula lirütinü zingchehnü amilang thobeli thali kal baltin tsü kheo chachali ihnü hütsüla anyüh longnyüh tsü yochali. Ayonglang kiyonglang rüchinung thsachonü ihnü hapin khyaba zü duko hapin ajingba khüdu. Akhi khirünü hapin khyünung tsü khütang amünyenyenung eko. Ya tu ayo mütsa hütsü ya palu dunü müdhele. Ako itsü hapin khyaba zü du kitsü amükho to izele. Hapin apüm kyang khangko tanya anyanya müto salirü marü tsü turü. Apa imüling amilang tsü kula lirüti ya khangle. Ako imüling tsü pümpa anyüh longnyüh tsü müsacheh ya khanglang, ikhanglang hapin pohki tsü khüdubinü ya ring, ring tunang thap thap khüdu kyang zürocho ihnü müdherübai. Hok, chenge sü tunang ang, apa müthing khanglang, hitoi khüdu müparübai, kiyonglang tsü khütang neko i. Akola tudo tonangba, khechehba, thingkhanglang, chika to hitoi, hapin pohki zü du yaba, ya. Hütsü nyangnyü neba tsüla khüdu, ijangjangnü lümko, ih hila amürang khanglang khütanung. Ya lasih king yonglangnü la, pastor nge ya dangkhidangnang pehko. Chika to tsü baltin la, kheo chako, thacheh pehsohchoba, ihnü, kikong ko yode, atikehcho hi khodesü münmüchare. Müzü du thingcho, feet mükyüba münga sangre la, zü du yade, hapin pohki, chika be hitoi zürorü tsü au nele ihsa ya. Ihnü hütsü khodesü münmüchare. Ihsanü, khode Isak-nü nguchicho, abi kula lirüti trotanü, kula lirüti nükonü, kikong chucheh müsacheh li Isak-nü hütsüla ki thangchiyong dikehcho hi lümthingde, ihsa turü jümürü chahnü roba, amüwanung adrong hiba yukheh la ihsanü nyichehre phedi lile chenge. Amüwanung adrong khangdi lile. Isak bekhyah la kikong müli phedi khang beba chongcha choroh-i. Limih amüwanung la khütang thangchi linung kohle. Tange ninglangrü amüwanung, amnü amüwanung. Ihsa khyang choliba adrong ihsanü mükhachehba role, ako hiri apüm tsü yangchinung atsata, ako hiri apüm tsü Isak-nü khüta kikong müsacheh chuchicho, hütsü kyo ihsa akang la tase müzeh tu liro, Abüdongba te yonung tu liro, hütsüri apüm tsü chunung tsatale, müsachehnung tsatale, hütsü mütsatashi kitsü müpochehnung. Hütsü mümüsachehtashi kitsü mümüsingnung. Khode ihnü, ihrü kude kikha tsü müsacho, nyümong asangu müyotinü la kisü khütang tsü tingchüroko, ako khütang tsü longyüp bichicho, ihnü münüchare. Atüza amünyeula. Khode ihsanü hiri müsachehro, khode ihsanü hiri atsalangnü, tu anguchinung atsalang ihsanü nguchiro, hütsütade amüwanung ihsa yang rore, ako hütsü aparü nengdang mah ta ihsa nengdang du thsare. Hütsüeko sanü tsüti ihsa apümnü hiri kikong khangdiba phediba liba tsü aparünü roko müsajünungba mah. Filistinrünü roko müsajünungba mah. Yuchobarünü roko müsajünungba mah. Ta kukhila, akangla, ihsa parü akang, ihsa parü mülungla, ihsanü hi anyüh longya apüm tsü müsacheh thsadobenung atsata ko atsalang. Kikong hi, khode ihsanü, Johan akhi müyü arüh thüre lanü, khi würünang, ko Johan akhi thünye, arüh sangreba thünye lanü khi wüde, amnü amüsa, ako tsitsa yo lile, amnü amüsa. Hütsüko, hiba amnünü jüba amüwanungti ihsanü mükhehchehko liba. Amnünü ihsa langnünungti choba, amünyinü hiri apüm phedi pehjüba, amüko ngusohba, hiri Tsingrangbarü amüwanung mükhehchehba liba, hiri apüm tsü ihsanü müsachehnung. Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa khyang cho liba, tase bichinü, Abüdongba Jisu Khrista jingte nguchi atsa nguchinung atsata ko atsalang. Isaac-nü kikong müsachehba hi adikehlang ihsanü akhi mükiba thüro libo arüh mükelanü khijürode kikong asang müyetashi müsachehchoba tsitsa ngu lile. Parü yula English lanü lang baba baba adrong changta yo lile, ihsa yula sü ade khüi khiko ihsanü nyichehko. Akhudi hila Eshek ako yo lile, Isaac-nü müsachehba kikong, akhudi müsachehba kikong aneng Eshek tsijücho, adüzü, arüh kala dispute, arüh kala rotacho, yapatacho, hütsünü hiba kikong te, yapata kikong pü tsijüchoe, ako yo lile, Eshek. Yapataba, luphi yongphi rotaba, alih aikyanü nüko müjing, parü lih kingcho khyajüba, lurü thsanyangba, jümürünü, lurü hila, long khing likhanglang, müba müjingsede, sünü müngude, wüko ihsanü aikya ihsa labi ala khyanyarü tsü, faith asang müya, khyamüla khyamyoba jüli. Alih fütachoba, lurü thsanyangchoba, Abüdongba Jisu Khrista jingte ihsa yutsirü adrongnü rotachoba, yutsirü adrongnü yapatachoba, alih chahnü, hitari münyi khunü, alih lala, ihnü imo ko nü lih rocho khyakanglang, amüwa mah ko, tsürü hütsü, amüwa mah, chokehchola, ako alih la amükangnü, ihsanü, lango yuchümde mii, achangka, adela hi, alang mühle ko thsade, alih taptare. Hütsü adüzü lang khüdula lile. Yuje ko yobanü tsunung mah, ako müsi müla tsunung, arüh chah du müthsanung, ta arüh kherünü tsukhanglang chokehchola. Alih hi atranung, ako kikong, alih la liba kikong, hi shuparünü ihrü yoeta, Isaac ko abi kulirütinü ihrü yoeta, rotaba, hütsü nengdangnü yapatachonü, hila Eshek tsijücho, ihsa apümnü, luphi yongphi la, kuphi la, müke mükhuta, lango tusü likhang, Abüdongba chahnü, amüwa mühle, hiba kikong tsü, müsachehnung thsadale, hiba rota liba, yapata liba, müke mükhuta liba, münyichehta liba tsü, müsachehba, lurü atsalangnü tsitsa, adrongbi, lithro eko, ta khatanung ko yorüba mah, tange, ihsa lithro anyicheh khüdu akünyangnung tsü ade, Naga kong la liba, alih hütsüsü, ihsa pika anye. Tange hila council nü, lang müza khüdi vichibanung nü, nührü lang te lirüti ko yode, tusü phamüling müsaba ihsa lithronü, pika anye licho ta hütsülanü, faith asangoshi, sheyo zaroba, ihsa la ihsa tsehnung lange, thangchi yoba jünung thsadaleba, ihsanü likhyako, akola, apüm nengdang faith asangoshi, sheyo zaroko, wall, bechoba, ihsa apümnü müdhe lile. Khüta konü amülung thsanung nengdang, yu benüta müthsaba, müyapataba, mürotaba, atsalangnü, lurü tsü külüpnung. Hütsü du tsü Tsingrangbanü, alimih la, thsalenge, Tsingrangba künyangnung, ninglang yanglih thsalenge, ihsa alanglang ngunung, hütsüeko. Luphi yongphi la, mahkhanglang lüpcho koroti la thsalenge, abi yoe, yoe, arüh yoe ko rotaba la, thsalangnü, adrongbi, ade, münyichehta, Chinarü ko ihsa Indiarü münyichehta chüroba, adrongbi, lurü chahnü. Münyichehta chürore, ako hütsü tu yuje, tu arahkheh, khüi yuje, khüi arahkheh ihsanü ayonung müko, tange, Abüdongba Tsingrangbanü khyünyüba tsüla, yangtsa la, anyichehta la, hila mütoang ho. Ije lurü changnung likhang, ije ding aro shirütaba cho, hilanü hitanung khüta, ai, Hütsüla aikya külüpchicho tsü lirü. Akhangla hita mürang ko anyichehta lanü, lurü külüpba liba du tsü longyüprü mahla, adikehlangnü, lurü lanü, münyichehta ko likhang akang ayung kurümrü thsanungba, ako lurü lanü münyichehta liba tsü phamüling tsü tirale. Hütsüeko hila, arüh mükyela yocho kyonü, ihsa, lurü chahnü, yübata, müke mükhuta, retaba, hitari amünyi khyang mükohsohnung, kikong nengdang retacho kyo, tunüo hütsülanü, ihsa, amnünü, jünung liba, Tsingrangbanü, jünung liba, amüwanung tsü mükhehcheh kang bere. Khode ihsanü arüh mükyeba khüdu tsü khidhingnungnang, parü yula, Sitna, ako yo lile, adüzü, opposition. Khüdubinü tsata, khüdubinü tota, müthinyeta, ihrü yoma, arüh yoma, hütsüma, hütsüma ko thsachoba. Bible la, tsata kikong, mahkhanglang tota kikong, ako tsicheba tsü hita du lama. Bekhyah apüm la, election ronung, ihsa mülungnü arüh mülung tsü konyerü tsü müthinyeta kang berü, opposition party kang berü, parü müipho berü, ta limih la, hütsüroh-i licho khunü, Tsingrangba chahnü amüwa müngure, ako ihsa apüm, ako sha suro mütore. Hütsüeko ihsa apüm, Sitna kikong kyonü mah, ta ninglang riwürünü jüba, ako abinü müsacheh jüba, amnü amüsa kikong, ako tsichenung, mülichenung, müsachehnung tsatale. Hiba kikong tsü tsatobenung tsatale. Tsatanü, opposition, khüdubinü totanü, khangpita ko liba, hiri münyiti apüm pehjünung, totanü liba, ih atsau mah, ih atsau mah, ihrü tu mah, arüh tu mah ko thsaba, lasih king yonglang khürüta lümba, hilanü kohchehnü, Abüdongba Jisu Khrista khyang, amnünü langnü sohba, Khrista khehla khakhuchehchehba akangdi tsatale, ihsa hiba kikong tsü mümüsachehba likhanglang, ihsa apümnü hiba kikong tsü müsachehnung, ako Abüdongba khehla biyojünung. Arüh mükyeba anyüla, khode ihsanü khinungnang hila, hila la, nyüje kikong, ako yonü lile, yangtsa, nyüje, khüdubinü, Abüdongba Tsingrangbanü khyünyüba. Lüpchola nyichehta robeko, lüpchola dela tsabeko, hütsünü hiba kikong dela, yangtsa kikong ko tsinung, ako Isaac-nü aneng, papa papa tsicho lile. Ama ihsanü tsadi, ihsa apümnü. Ahi azengtachola, yukheh lümthingde, müchong khüdi khiko pehnungba du mah, tange, ihsanü, nyüba müipi chahnü, anguchicho apüm lanü, adüzü papa nyichehba tsü, Abraham bekhyah la, kih thangchinü liko. Khode ihsanü ihsa turü, ihsa jümürü liroba bekhyah lümthingnungnang, arüh bekhyah, khodo yutsinü, amnünü chingnü, ta nguchinü, münguchinung, ta tsunü, ko mütsunung, yuje la lirochoko, arüh bekhyah, arüh turü bekhyah. Ako, arühnü nguchi atsa nguchi, arühnü yujeba khodo yutsinü, ding, ding yutsirochonü, Tsingrangbanü sü arüh müwajücho, ako arüh kutsüp licho, arüh anyüh licho. Hila, Abraham tsurü Isaac bekhyah la, limih amüwanung du thangchi licho mahla, kih la mütsi müku licho. Arüh bekhyah la, khüta limih amüwanung licho, chünye ihsa bekhyah la, limih amüwanung khütang zikeh, limih amüwanung la, kuchingnü, lüpcho, kuchi koronü khyübülung lile, ta amnüla khütang mütsi mükule. Isaac bekhyah la, kihnü mütsicho kyo, amnüla ihsa khütang mütsi müku, amnüla khütang hose, yangse, ihsa apüm royale. Bekhyah apüm la, Filistiarünü, khüta Israelrüti ichinü, kikong atsati, pheti, pheti, arüh hose süsohnungba, tsata la, mükhehchehsohnungba, thsangyangjecho, hütsü kyo Satan-nü, mütsingnü, adrongbi ihsa, thsangyangjünung shulüm mükapre, adrongbi phamüling papa papa jüre, ta amünyi nguchi, hiri apüm kohchehpü, amnü amüsa khyang langnü sohba, amnünü chingnü, ihsa apümnü, Abüdongba chah thingkeh tsehnung, Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yo lile. Chünye ihsa suro thingte, limih zikeh tsicho. Chünye ihsa suro thingte, lüpcho akünyangnung, tange Abüdongba Jisu Khrista la abi la khütang mütsi müku. Abüdongba Jisu Khrista la abi la kihnü mütsicho kyo, khütang mütsi lirü thsachonü, hila. Ihsa apümnü, amnü müliba akang tsüla, chünye tsü tsirü roh-i, tange atula, changka pehnung, müku pehnung. Chünye longphi künyang lirü roh-i dikehcho khali, atula nü ying khüdi. Chünye la khütang songsong Tsingrangba yu nyirü roh-i, nohlüm atsa kherü roh-i yacho khali. Kang khüdu anyüh asangba dela, nü ying khüdi kang benung, amnü müliba akang tsü hütsü. Tunüo limih khyang nü sohrüba, ihsa apümnü, yukheh khüdu, yuchi liba thsanung kohle. Bekhyah khüdu la, akhosha, phushila, akhosha gate hi, ku abüdongrünü, khütang tsü, shikachehba khanglang, shirü rode, ko ku abüdongrü khyang, singba, tisohnungba, khütang tsü, shikacho. Hiba akhosha, ku hanyu, gate hinü, phushila hinü, shirü rode, künyangnü, tray la. Shing yoba, shirü khyang, chala, ajürübai. Shirü khütang künyangrü, aya, anürü la akhosha mii hita tsü, shikachehcho mah-o rü. Hita tsü, nührünü turning chehcho mah-o rü. Hütsü thingnü, abüdongrü khyang anengse jürü. Kanglungrü thsanye. Phushila khyang khütang anengse jürü, akho liyacho. Nyümong khüdu, hiba phushila nü, shirü ro common room la pümyaba abüdongrünü cho, wüchang akho yode he khonü yochongi, hütsüba, tray la tsü shing yoba khanglang, shirü khyang jünungba, common room lang tsü züduko, akho züduba, chala müchede tsü, anang lang thing, common room anang lang thing, yongmüza khüdu, la khutsila abinü, biyaba, tray sü nü chobeba, tray sü, pehjücho, akhonü lübünü, yongmüza tsü rangcho. Shirüti nge karübai, abüdongrü asha khesohrübai, shikacheh liba süla, yongmüza ngula, abinü lede, nguchi, atsa nguchi yoba tsü, pehjüba. Wünü yongmüza tsü, rang tuchoe, akho ihsanü. Akhosha yukheh, phushila yukheh, lede, lümkehre. Amnü müliba akang tsü hütsü, chünye longphi nguchirü roh-i, chünye tsü nguchirü roh-i, chünye müküp thingrü roh-i, chünye letse thingrü roh-i, tangi akhi kyachaba khonü la, ahiba, yongmüza du rangtsu yaba, phushila sünü, abi yongmüza müngude la nguchi yako, yongmüza müngude la abinü, abüdongrü yochongi yako ta khode yongmüza tsü ngucho, yongmüza tsü rangnung wüde abi nguchi atsa süla, shirü bede, thocha chaba, pehjüba, wüchoba, ichoba. Amnü müliba akang tsü hütsü. Lango khüdu dikeh khanglang ahirü la tsinungba. Lango khüdu thsa khanglang, ating la khanglang sheli tsinungba. Peter ako arüh müyangrüti, yujeba amnünü jingnü mülide. Kang hütsütoi, Jisu Khrista te aronü roba. Jisu Khrista süba kang liro ninglang tsi khüdu beba khanglang la. Ai, rong ihsa la, adela, khüde wünung mülirü tsü, thali nguchi ahilang, ngu phanung ngu rangnung ko hütsü ihnü tsu, yongnü wünung koba, yuje khachi yachoba, yuje yangchi müsuchoba, ihsanü ngure, amnü müliede. Ta khode, yujeba Abüdongba amnü tsü khyüchocho, hütsütade Peter ko arüh shangrütinü nguchi, amüla nguchichoba, bekhyah adrong la ihsanü yuchirore. Riwürü shang la roh-i, khutsiba bekhyahti, ihsa turü jümürütinü, tu khüta nguchi atsa, arüh khoto yutsinü, nohlüm atsa kyorocho, hütsü kyonü, amnünü jingnü, akang ayung, hütsü bekhyah dangkhidangnangba sü, ade asusu. Hütsü bekhyah shibülung müküpba sü, asusu. Hütsü bekhyah amübü jüba sü, asusu jütucho. Ihsa yutsirüti, nührü apüm te khütang künyangre, jüba ko yode. Adela March chonu mükyüba münga nyümongnü lockdown dikehchoba hi adela ihsa August chonu mütra yobeko. Chonu hütsütoi lockdown ashibülung tsü mükhyüchehrü hariri dangkhidangnangba bekhyah nyü mükyüsangre adrongnü rore nyüre pari nyümong ihsa shibülung Tsingrangba mübüre. Total lockdown e dela nyü thüreo du mübünung tsü kangpehre, tange nührü te khütang künyangba khüdu tsü, nührünü thüre nohlüm jüba tsü münüchaba khyaba khyabülung hiro, ashibülung kulang hiro jürübai. Kukhiti la hiro, dikehrü papa khyang mühecharübai. Yujeba amnünü jingnü, hi tsume khanglang tsareko, ko amnünü jinglirütinü hütsüta nguchirüba. Akosha phushila mükyo, ahirü la mütsi, tu thongchehko, adela athongchehcho tsü, achangchinü ako nguchirüba. Khütang künyangre, yutsirüti. Nührünü, ade dashi, ihsa shibülung tsü mükhehchenge, yudsirüti apümnü, palu kocho nohlüm khehcho ko ihsa lithro müsü, ihsa lithro changka müpeh, anguchinung tunang, apohkinü la apüm tsi du tsiyale ko, hi, ihrü tsü chonü mah, ta nührünü alaa nyichehnü, Abüdongba Jisu Khrista nengla, tu thongchehcho, amü anyichehba la, Abüdongba jingring tronü, nührünü tsehcho khunü, chünye dashi ihsa akoh ngutsere. Hütsünü Paul-nü, ih lide du mah ta ih mülide alaa yocho nyibae, ako yoba tsü. Ihsa shirütanü ashibülung kula pümde du mah. Ihsa kuh shümnü ro nührü kuh chide du mah. Tange ihsa müshirütange sü, nguchi atsa nguchiba tsü, ihnü mümüdhe, ako mongkhong dikehrünü mümüdhe, müngu, tange Abüdongba-nü la hütsü apüm thingyale, nguyale, ako hütsü amüwanung tsü nührü yo, ihsa yo. Künyangre. Riwürü shangla roh-i, ihsa turü jümürü shangla roh-i, khodo yudsinü, yujeba amnü khyüchoba longphi künyang müshe liba akoh ngubanung Tsingrangba yula ihsa te khütang tsitsa yo lile. Tsingrangbarünü jüba akang kinadong hi khodesü münyere ko. Hiba kikong hi khodesü münyenung. Amüwanung tsü podu ponung. Khode ihsanü hi müsachehba. Khode ihsanü hila. Nyümong mükhu ihsa mütsakya, shütsakya. Ako kha yong würo. Abüdongba-nü alaa shulu tsü, alaa müya amüra, alaa müsing alaa tsünü kangsohre ko. Bekhyah apüm la, Filistinrünü, kohnung tsü, nü yang, arüh yang, ihsa yang, bedi bedi ronung ko. Ihsa nengdang Filistinrü tsü lede ihsa mükang litu lile ko. Amünyi khyang mükohsohnung, amünyi tsünü nyümong mükhu mükangdi rodu ronung. Hiri kikong tsü phedi jünung nengdang. Isak tsatsanü müyongsohnungba, abi shangla atsanyang chürosohnungba, yangse hose süsohnung shulüm, kikong tsanyang jünung, Filistinrü rodu ronung ko, tange Isak-nü nüba, hiri kikong apüm müsachehba arüh künyang licho kyo, ihsa nyüba müipi, ihsa akang hi alaa külüpchi, ihsa amnü jingdang alaa külüpchi, tu tsanyang liro, hütsü müsacheh, Abüdongba Jisu Khrista nengla, amnü asi, akang asi la, akoh ngu ihsa tsehnung mükapnung. Abraham bekhyah, abinü jucho kikong, thangchinü bichiba abi süba khanglang la, atsudhre Isak bekhyah, Filistinrünü apüm tsanyang pehjücho kyo chünye. Amünyi nguchi adrong ihsa yang ronung, ta hiri apüm ihsanü kohchehba, Abüdongba Jisu Khrista nengla künyang longphi, akang ayung Abüdongbarü kinadong la, ihsa müya müra künyang linung mükapnung. Abüdongba Jisu Khrista-nü, ihsa te lang babanü du chodaro, ihsanü künyang longphinü, abi nengdang nguchi atsa nguchinung. Sheli tsiba la ihsa müzehnung, hila amükohnung e kih mülirü tsü ko sheli mütsinung, kikong mülirü tsü ko ihsa hütsüla, lasih king, trümcho müpehnung, changka müpehnung, tange Abüdongba Jisu Khrista nengla mükapnü, abi chahnü akang asi, amnü asi khyako, künyang longphinü liwünung mükapnung ko, hiba yu khüdunü ihsa te changdare, khüdunü yuchiko, ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü alaa müwajüng, dangkhidangnangre. Amichahba Tsingrang, ihrü akang la, kikong tsanyang liba hi, alaa külüpchi müsachehba, akang ayung künyang longphi, nohlüm atsa khyowünung, senji hejisohnung jiso, nünü ihrü nyüba müipi lasih king la chodang, nünü trong ko rükung, nüpi akang, kukhi akang, amülung akang, kikong tsanyang lile, phedi pehko, amünyinü adrongbi nguchi nguchire, hiri apüm müsachehnung ihrü khyang ninglangrü tase asijüng, amnü asijüng, ako nü nengla akoh ngu, amüwanung amülala nohlüm atsa khyünung nünü tro rükung ta, nguchiti tham ihrü za shozide, Khrista achomang langnüba ihrü apüm te zeh lingba nü khehla biyocho dangkhidangnangre, uwa Tsingrang nü lümcho roh-i du thsa. Amen.